89. yıl dönümünü kutlamak amacıyla hazırlanan törenimize hoş geldiniz, şeref verdiniz. Değerli Zeytin Burnu Halkı, sevgili gençler. İlçemiz Kaymakamı Sayın Mustafa Dündar, beraberinde Garnizon Komutanlığı Temsilcisi, Askerlik Şubesi Başkanımız, Personel Yardımcı Sayın Ali Kolu Açık ve ilçemiz Belediye Başkanı Sayın Murat Aydın, törene katılanların ve halkın bayramını kutlayacaklardır. Arz ederim. Sevgili değerli vatandaşlarım, 29 Ekim Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun. Sevgili gençler, 29 Ekim Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun. Rahat. Hazır ol. Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, siyasi partilerimizin değerli başkan ve temsilcileri, kurum ve kuruluşlarımızın değerli yöneticileri, eğitim camiasının değerli mensupları, saygıdeğer vatandaşlarım, sevgili öğrenciler. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramınızı kutluyor. Hepinizi en derin sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Cumhuriyeti bize armağan eden başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere dava arkadaşlarına ve ecdadımıza bir kere daha minnet ve şükranlarımızı arz ediyoruz. Sömürü düzenine karşı koyanlar, hür
ve bağımsız yaşama mücadelesi verenler, yani Cumhuriyet'in kurulmasına zemin hazırlayanlar onlardır. Onlar bütün yokluk ve yoksulluğa rağmen canını dişine takarak dünyaya meydan okuyan, ya istiklal ya ölüm diye haykıran, imkanları küçük ama ruhları büyük insanlardı. Ecdadımız silahlı savaşı, yani askeri savaşı kazanmış, Çanakkale'de emperyalizme geçit vermemiş, İzmir'de düşmanı denize dökmüştü. Ama asıl savaş bitmemişti. Bu savaş küresel güçlerle mazlum milletlerin savaşıydı. Böyle bir mücadelede onlardan farklı bir şey beklenemezdi. Kendilerine yakışanı yaptılar. Menfaatleri neyi gerektiriyorsa onu uyguladılar. Daha kolay sömürmek için böldüler, parçaladılar. Bazılarına krallık verdiler, bazılarının adını cumhuriyet koydular. Kurulan cumhuriyetler sadece şekilden ibaret, azınlığın hakim olduğu güdümlü göstermelik cumhuriyetlerdi. Bu cumhuriyetler hiçbir zaman cumhurun, halkın, çoğunluğun cumhuriyeti olmadı. İş başına gelenler makul çoğunluğun sesi ve temsilcisi olamadılar. Mağdur ve mazlum toplumları uyutmak için tüm marifetlerini gösterdiler. Buna rağmen uyanan, başını kaldıranların başlarına gelmedik kalmadı. Yaşanan iç savaşlar, yapılan darbeler, oluşturulan kaos ve krizler, sömürü düzeninin devam etmesi için başvurulan yollardı. Cumhuriyeti koruyup kollamaktan yüceltmeye fırsat ve zaman bulamadık. Bunun sonucu olarak memleket ve insanımız için yapılması gerekenler hep ikinci plana atıldı. Toplumun tüm kesimlerini kucaklayamadık. Milletimize ve onun değerlerine yabancı hale geldik. İhmal edilmiş kesimler devlete ve cumhuriyete düşman hale geldiler. Geçtiğimiz yıllar bize çok şey öğretti. Bugün ülkemizde ve dünyada yaşanan değişim ve gelişmelere baktığımızda ufkumuzun daha çok aydınlandığını, gözümüzün önündeki perdelerin bir bir kalkmaya başladığını, her şeyin göründüğü gibi olmadığını, oyun içinde oyunların olduğunu gördük. Ezberleri, sloganları, düşünce kalıplarımızı sorgulamaya başladık. Bize ait olan ile bize ait olmayanı fark etmeye, kendimiz olmaya başladık. Buna rağmen hala sıkıntılarımız olduğu da bir gerçek. Ama artık onlarla baş edecek, üstesinden gelecek enerji, ümit ve heyecana daha fazla sahibiz. Kendimizden çok daha eminiz. Birbirimizi daha iyi anlayarak bizi ayrıştıran değil, bizi biz yapan değerlerimize daha çok sahiplenerek, ecdadımızın omuz omuza vererek çarpıştığı bu vatan topraklarında bizler de yan yana, iç içe, birlikte, kardeşçe yaşamak azim ve kararındayız. Bunu başardığımız gün hayalimiz ve idealimiz olan cumhuriyete, Atatürk'ün hedef gösterdiği çağdaş cumhuriyete, ileri demokrasiye, yani özlemini duyduğumuz günlere kavuşmanın gurur ve sevincini hep beraber yaşamak ümidiyle sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Hepinizin bayramı kutlu olsun. Baş eğmişken önünde altı asır her zorluk, göçlü bir çınar gibi koca imparatorluk, çatırdattı bu göçüş göklerini vatanın, duyunca silkindi Türk narasını atanın. Haykırdı kadın erkek, ihtilal var ihtilal, çiğnenmez yerlerde mübarek şanlı hilal. Alev alev bayrağım kızıllıklarda yandı, bütün millet Kemal'in etrafında toplandı. Dönünce yurt ananın gözleri bir pınara, can verdi ulu tanrım bu devrilen çınara. Saldı o yeniden kök, filiz gövde dal budak, ırkının şahlanışı ısırttı garba dudak. Çekince Mehmetçikler kılıçları kınından, göl göl oldu her taraf korkak düşman kanından. Birleşti siperlerce gazilerle şehitler, yeni bir düzen verdi dünyaya koç yiğitler. Dile gelince 30 asırlık şanlı mazi, Türk'ün kara bahtını ağarttı büyük gazi. Son verip bu cenkte biz bin bir kötü niyete, kavuştuk sevgilimiz istiklal hürriyetle. Değildir zindan artık bize Anadolu'muz, cumhuriyet nuruyla aydınlandı yolumuz. Onun kutsal sevgisi taşıyor içimizden, gökler dolusu selam ölmez ataya bizden. Öğrencimize bu güzel şiir için çok teşekkür ederim. Atatürk'ümün şaha kalkmıştır atı, şanlı ordusuna eminler verin, pırıl pırıl elinde kalıcı Mehmetçi Akdeniz'i gösterir. Her bayram Atatürk'üm büyük tarzımıza karar verir, tutar düşmanı Sakarya boyunda, fikrinde aydınlık gün aslan kesilir. Her askeri bir Atatürk kovar düşmanı İzmir'e dek, yurda hürriyeti gel aklıma Atatürk böyle gelir. Bana Türk olmanın gururunu duyurur, sevinç ve mutluluk verir. Yıl 1918, Mondros Müdahalesi adıyla toplanılmış, hay ediliyor. Uzak değil, dün gibi yakın. Ne Fatih'le İstanbul'u kuşatmışız, ne de Süleyman'la Viyana önlerindeyiz. İstiklal Savaşı'nın zor günlerindeyiz. Yukarıda gök çökmüş üstümüze, aşağıda yer yarılmış, yutmuş bizi. İngiliz'i, Fransız'ı, İtalyan'ı ve Yunan'ı kıskıvrak yakalayıp tutmuş bizi. Ateşi ve ihaneti gördük, dayandık, dayandık her yanda, dayandık İzmir'de, Aydın'da, Adana'da dayandık, dayandık Urfa'da, Maraş'ta, Antep'te. Düşman tutmuştu tepeleri, düşmanın topu vardı, Antepliler Füzova'da sıkışmışlardı. Düşman şarapnel döküyordu, toprağı kökünden söküyordu. Düşman tutmuştu tepeleri, akan Antep'in kanıydı, Düzova'da bir gül fidanıydı, kara yılanın kara yılan olmazdan önceki siperi.
kuzeyden bir ışık yayıldı vatanımın kalbine. Umutlar yeşerdi mavi gözlü devin bir çift sözüyle. 19 Mayıs Kurtuluş Günü. Haydi, haydi, yürüyün ileri. Samsun'dan Anadolu'ya bir güneş doğdu. Şahlandı ayak, ayaklandı halk. Düşmanı boğdu. Başladı büyük savaş. Sen de katıl arkadaş. Durmasın bu devrimler, akmasın gözlerden yaş. Yaşanmış önünde 6 asırlık her zorluk. Yıkıldı çınar gibi büyük imparatorluk. Yankılandı her tarafından vatanın. İşitince sevindi Türkler varlığını, atanın. Kılavuz olmuştu Pir Sultan'ın sözleri. Gelin canlar bir olalım, iri olalım, diri olalım. Zincirin halkaları olmuştu. Avzalı, Amasyalı, Erzurumlu, Sivaslı. Ekmek yok, su yok, herkes cephane taşıyor. Düşmüş öküz önlü analar savaşıyor. Sarmış kundak bezine mermi barut taşıyor. Vatanın özgürlüğü için yaşlı genç savaşıyor. Koştuk aslanlar gibi kükredip dağdan dağa. Canavarların dişinden vatanı kurtarmaya. Sakarya'dan su içtik o çelik süngülerle. Yuvaları dağılmış bir avuç erle. Akışta demetlenmiş büyük küçük kainat. Şu çıkan buluta bak, bu inen suya inat. Fakat Sakarya başka, yokuş mu çıkıyor ne? Kurşundan bir yük binmiş köpükten gövdesine. Çaplıyor, yırtılıyor yokuşu sökmek için. Hey Sakarya, kim demiş suya vurulmaz perçin? Sana kefendir yatak, sana pavuktur havuz. Sen kıvrıl, ben gireyim, son peygamber kılavuz. Varlık onun, gerisi hep Angarya. Yüz üstü çok süründün. Ayağa kalk, ayağa kalk, ayağa kalk Sakarya. Düşman süngüsüne göğsünden bu şehadetle kayalar kırıldı sanki dipçik göğsünden. Ey Anadolu'm güzel Türkiye'm, andolsun sana değmeyecek bir daha mabedimin göğsüne namahrem eli. Hatırlıyor olduk cahre. Hepimizin bir yanı hilal gibi. Bir göz vardı üstümüzde göklerden, Mustafa Kemal gibi.
çalışırken yaşamak, anam sütü kadar helal gibi. Ölüm hem büyüktü hem kolaydı, Mustafa Kemal gibi. Atılıyorduk bir devre, tarihlerden süzülmüş bir hal gibi. Hepimiz, hepimiz Mustafa Kemal gibi olsun. Memleket isterim, ne zengin fakir, ne sen ben farkı olsun. Kış günü herkesin evi barkı olsun. Memleket, memleket isterim. Yaşamak, sevmek gibi gönülden olsun. Olursa bir şikayet, ölümden, ölümden olsun, ölümden olsun.